ukwazisa umzi lisiko lalo mzi kuzawuphathwa umkhonto kumqombothi obila endlini, kuvathwe ngendlela yokuhombela ikhaya, kuzawunyolwa ibhokhwe ihlwanywe, kwaziswa umzi apho kwizinyanya zomzi. Ukuvula umzi yitheko, ungamisa intente phaa, ubiza abantu okhonza nabo, ubiza abantu abaphangela nabo, bazobukela amandla okubulaleka kwakho, baselebreyithe nawe, benze nebhrayi yonke into, kuvulwe nangemithandazo, kuchithwe nangamanzi athandazelweyo. Kodwa bantu bubize oorhudulu, uzokwazisa umzi wakho, uyawubika. Ngumzi osesikweni ke ngoku lo ozawuphilela isiko. Kodwa le yitheko, ineprogram eqhutywa nguprogram director, ineziteyithi, uthi undibize ibe ngu-guest speaker, ndikomeleze kuloo mandla wasebenzisileyo, ubhatale. Kamakudala.